Nɔmɔ ɛ part of psychological war. Min kualɛ kui̱ Nuääri ti ŋuan. Kɔn ci wi̱dan cɛ bia wee banɛ te kä mi cɔali physical war kä ruaadɛ gaat Nuääri. Bɛ lac nɛ ya thiec kɛ yio̱w kɛ dup ti gööl. Ciɛ ɣän tɛth lɔcdä ɛlɔ̱ŋ kɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri. Tin cia ruacda cia liŋ gaari. Te mi Nuäär ɛ kɛɛl gua̱a̱r nan cɛ cop thi̱n. Kɛ yio̱w dhieec ti kɔn ɛ la ŋuni. Kɛ yio̱w wäl kɔn ɛ la ŋuni. Ɛ psychological war nan ɛ tɛɛr Nuäär ɛ kɛɛl ɛn tämɛ. Ɛ wee cia nɛn yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɔn kuɛ yio̱w lɛ ŋun kä America. Kɔn nɛy ti kɔn in tin kulɛ diëël kɛ gua̱a̱r nan ɛ wee yio̱w thi̱n. Min cia la̱t ɛ tämɛ mi di̱i̱t. Psychological war nan cia create ɛ tämɛ rɛy Nuääri. Mi bi last di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ni ɛ kɛ yio̱w ku ti jɛ nɔ̱ɔ̱m dhieec kɔn ɛ la ŋuni. Ni ɛ kɛ yio̱w ku ti kuɔ̱r kɔn ɛ la ŋuni. Psychological war ɛ more important, ɛ more powerful than physical war. Lät nɛ yɛ tɛ̈th lɔaac ci min cä lar mi wiaa report. Duŋ mi nɛn yɛ report a dɔ̱k bɛ cop kä group ni ti di̱t. Mi nɛn yɛ report finance nan ca ka̱m raar pan ɛ leadership duŋ Nuäär ɛ kɛl. Mi ji̱ ram mi ci contribute kiɛ cäŋ ji̱ ram mi kin contribute dee lɔcdu dee tɛth. Kɛ mi nan kɛ guɔl tɔɔt nan ca thuŋ a ciip ɛ Nuäär ɛ kɛl. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Dee kɔ yɛ la̱r cok run. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Mi ci Nuäär mi cɛ ben kɛɛl. Ɛ bɛ ŋuak ɛ bɛ kä a ciip kɛɛl. A ciɛ wä ɛ tämɛ tɛth ti ŋuɔ̱ni kua a ciip ɛ Nuääri. Ban mi nɛɛnɛ kä Nuäär community kɛɛliw. Majority of it. Nuäär kuɛ focus kä ŋu? Nuäär kuɛ focus kä short term. Bi na riŋ wi̱i̱ kueer bi ba ma yuɔth nhial tur tur wuu ca, okay. But no more. A jɛ la mal pel kɛ nyi Nuääri ti ŋuan. Ko majority cikɛ ku focus kä psychological war kɛnɛ long term. A jɛn a kualɛ jiöni yɛ, yɛn Nuääri diaal ci mɔ a tämɛ, mäni ram ci mɔ part of Nuäär ɛ kɛl. La ŋun a yio̱k di jɛ naan dhieec. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl göölɛ ɛ part of psychology. Nuäär ɛ kɛl göölɛ ɛ part of psychological war. Gua̱a̱th nan cɛ cop ɛ tämɛ ciɛ dhɔɔl ti kɔn kulɛ li̱w waŋ köör kɛ ri̱c ɛ tɔt. Ciɛ tämɛ part of Nuäär ɛ kɛl, for example, ɛ tämɛ mi ji̱ ram mi te kui̱ mɛn ɛ wä kä Nathir. Dɔ̱ŋ ciɛ realize ɛn tämɛ kä, tämɛ ni ɛ kä Makër ka gua̱a̱ŋ ɛnɛn. A wänä kän ɛ kui̱ yiër mɔ wänä mɛn diaŋ ɛ tämɛ a la bi̱i̱ ɛ ca gɔ̱r Nuäär ɛ kɛl. Ca i̱ luäŋ cɛ gak cärkɛ nyic jiök. La lar yɛ Nuääri. Bi na thi̱i̱ kä Nuäär kɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛ wee dee gaat Nuääri jal kɛɛl. Nɔmɔ kärɔadɛ ko gua̱a̱th te kuääri ka̱ŋ ma kɛnɛ thi̱n diɛɛw jɛ. Ci käni ti cuɔp kɛ jɛn bäkɛl bi̱i̱ni ti la Nuäär kɛl kiɛ ti more than that. Ti cikɛ cop gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ. Mi ji̱n part of Nuäär kɛl members a dɔ̱ŋ bi report ma dɔ̱ŋ bi a wä jɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ ciɛ nɛn already. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Ɛn nɔmɔ bi banɛ gaat kɔn wä a jɛn ɛ ciɛ ɣän ŋa̱c jɛ. Wanɛ mɛ kä Canada kɛnɛ Australia. Tɛ kɛl mi bä ku loc ɛ tämɛ. Tɛ nɛy ti ci dee ca Nuäär kɛl ca question. Ɛ gaat Nuäär kɛl ɛŋu? Mɛ wa ka̱m ni gimi ni raar ɔ. Kä ti na rɛy köör. Okay. Nuäär kɛl ɛ one, ɛn duŋ bieyni mi naan. Ɛ one of many. Ɛ one of many. Ti ca la̱t ɛ Nuäär kɛl. Kä guɔl Nuäär kɛl ciɛ bieyni. Guɔl Nuäär kɛl ɛ unity of Nuäär. A wee Nuäär kɛl bi Nuäär bɛ jal kɛl. Ɛn guɔl ɛmɔ majority of it a tämɛ kua a cipɛ Nuäär kɛl. Mi ci wä rɛy dhuaaran tämɛ ni kä Mayɔm. Bi ɛ ji̱ lat kɛ ni ɣöö Nuäär kɛl. Mi ci ben rɛy ben tiɛw nan kiɛ li̱w. Ben kä Panyijiar ni tiek ni ɛ wänɛ mɛ. Biɛ jiɛ wä lat kɛ ni wä Nuäär ɛ kɛl. Mi ci wä kä Pangak biɛ jiɛ wä lat kɛ ni wä Nuäär ɛ kɛl. Mi ci ben rɛy Lɔɔkä kɛɛliw biɛ jiɛ wä lat kɛ ni wä Nuäär ɛ kɛl. Mi ci ben kui̱ Nathɛr nɛ bɛ wä ni kä Maiwut biɛ jiɛ wä lat kɛ ni wä Nuäär ɛ kɛl. Okay. Nɔmɔ jɛn ku la tɛth luaac mi di̱i̱t. Biɛ jiɛ ɛn temɛ ca bi lat ni kɛ ɛn temɛ. A dɔ̱ tɛ ko̱r mi di̱t mi ruru mi dee tuɔɔni. Lakin ji̱n in temɛ ciɛ ram pa̱a̱ndun ca bi understand wä ko̱r mɔmɔ wee pen pen nɔ. Wee pen wä ca wee tɔ̱ mi cual Nuäär ɛ kɛl. Dɔ̱ŋ ciɛ bi ŋa̱c in temɛ. But kɔn nɛy ti kɔn in diël kɛ kɛ direct. Nɛy nɛy ɛ wee tɛ ko̱r mi di̱t mi ci dee tuɔɔk mi rup rup. Mi ciɛ ko̱r tëë kɔn ëë la tuɔɔk. But in temɛ cɛ ŋa̱r kɔn in di̱t. Cɛ kɛ moc kɛ second thought. La lar kɛ Liŋli̱th. Cɛ kɛ jakä wee cärkɛ kärɛw cärkɛ twice. Ɛ wee ji̱n mi ca wee ji̱n ɛŋu nööŋ Nuäär mi ciɛ ji̱ mɔ. Ɛ wee Nuäär ɛ kɛl cärɛ wee thiek ji̱ ji̱n ɛŋu nööŋ Nuäär mi ciɛ ji̱ mɔ. Kɛ duŋ Junub. Thiec mɔ bi rɔɔd thiec nɔ. Mi näk Nuäär mi ciek ji̱ ɛlɛ ŋu. Ɛn temɛ ca liŋ nɛy ti ŋuan. Dee general kɔn diaal bä ti whether kuɛ tekä IO mɛ, tekä Kitgwang, tekä nɛŋa. Ɛn temɛ duŋ Nuäär ɛ kɛl cɛ wä lɔc na. But cɛ bi wä lɔc na ga baŋ. Bɛ wä lɔc na kɛ activity ni. Ɛn nɛmɛ luɔc jɛ kä nɛy tëë ci lɔcdiɛn dee jiääk i̱ kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl mëëdan gɔaaɛ. But mëëdan ca bi yär i̱ kɛ ɣöö wa kɔn i̱ bieyni. But min lät bieyni jɛ, you don't know. Ɛn tämɛ tëë kɛ general ni whether tëë raan IO Gatdɛ Macar. Dɔ̱ŋ biɛ jiɛ raan Kitgwang. Dɔ̱ŋ biɛ jiɛ tɛ kä ciɛ bi̱i̱. Ala bi̱i̱ mɛ cuali Nuäär ɛ kɛl. Ti ciɛ cɛ lath. Jälɛ jɛ dhɔr ɛn tämɛ. Okay. Mɔ lɛlɛ jɛ nɔmɔ ɛn i̱ wä gan Nuääri. Ci lɛlɛ di̱t wä ti kä IO Riek Machar. Ci lɛlɛ ti̱ni wä ti kä IO Kitgwang Gatwec Dual. Ci lɛlɛ ti̱ni wä jäli kɛɛl kɛ Duet Tut. I̱ jäli kɛɛl kɛ ŋa? No. Nɔmɔ lotdɛ ni wä gaat Nuääri. Mi ji̱ ram pay ben mɛ kuk pɔkɔl kɛ ɣä kɛnɛ mɛ. Ɛ wä walɛ. Mi ji̱ ram pay ben in tämɛ. Di̱t ɛmɛ. Ɛ di̱t mi ca pay kiɛt ɛ gaat Nuääri. Ala panani Nuääri kɔn diaal. Mi riɛl liŋ ɛmɛ kɛ kui̱ Nuäär kɛl. Ŋɔ̱ɔ̱du la wee nyiith ni ji̱ Nuäär mi ti kɛ ca̱r kɛ kui̱ Nuääri. Kä riɛl liŋ bɛ. Dit mɔ kä ruaadɛ ɛ part of min ca achieve ɛ Nuäär ɛ kɛl. Kä nɛy tëë kua create kɛ bɔɔl Nuääri ti panani da̱ŋ bä ŋuan. Nɛmɛ tɛkɛ message ni da̱ŋ rɛw ti go̱r wä bi liŋ rɛydɛ. Message ni da̱ŋ rɛw ti go̱r wä bi liŋ rɛydɛ. Biɛ ku figure out ji̱n. Message ni da̱ŋ rɛw bikɛ ku guiy ji̱n. Kɛ ɣöö ba unity kulɛ nyuɔ̱th. Dhɔl ti ca jɛ di̱t ɛmɛ. Kɛ dhɔl Nuääri ti la tuar te Solomon Gatdet thi̱n, te Cuɔl Nyaga thi̱n. Te nɛy ti ŋuan tekɛ thi̱n kä dhɔl. Kä mɛ lɛl kɛn ɛn ɔ ba dit kɛl ba kɛt ɛ kɛn. Ɛ unity. Ɛ unity of Nuääri. Cɛ luɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɔ. So, ɛn ɛ jɛn. Sorry. Ay. Ɛ jɛn mi lat ruac mɛ walɛ. Nuäär ɛ kɛl. Mi cɔal i̱ mat tɛ mi di̱t mi la no̱o̱ŋ ɛna. Tämɛ ɣän dɔ̱ŋ kɛ kɛ run da̱ŋ dhieec tɛ ci wä. Tëëkɛ general i̱ mi raan a i̱ wä Riek Machar dɔ̱ŋ raan Gatwec Duel dɔ̱ŋ ci nɛ ruac ini. But because of Nuäär kɛl, dɔ̱ŋ dil kä jiɛn tämɛ kɛ part of something kä Nuäär ɛ kɛl. Ko a kɔn ni ɣän ɛ mi ji̱ raan party ni mi.